Atate okonda amene muli kumwamba, mukhala ku mpando wanu wachifumu wautali ndokwezedwa, kumene angelo alemekeza inu. Woyera, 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 Yehova Mulungu wamakamu. Taonani nthawi yabwino mwasonkhanitsa ana anu pabwalo lino kumva mawu anu, kulemekezani mfumu ya ulemerero. Tikuzindikira bwino lomwe ndife anthu ochimwa, kufoka mu zinthu zambiri. Mukamphindi timachoka mu ulemerero wanu, tchimo limatilekanitsa ndi inu. Mu nthawi iyi, monga adapempha Davide kalero kuti mutsuke ndi hisope ndipo adzayera, ife tikupempha mutitsuke ndi mwazi wa Khristu Yesu ndipo tidzayera. Mutsegule maganizo athu kulunjika kwa inu, kuti pakulankhula inu ife timve ndi kuchita mawu anu. Ndi pemphero lathu mu dzina la Yesu Khristu, amen. Uthenga mawu uno mutu wake: Kodi Yesu adalire inu? Kodi Yesu adalire inu? Ndikufuna ndikutengereni mu dziko la Israeli, banja lina la Yoasi, kumene kunali mwana dzina lake Gideon. Mutu wa uthenga: Kodi Yesu adalire inu? Mmene ndikuwerenga, muziliona dziko la Israeli, kuli banja la Yoasi, kuli mwana dzina lake Gideon. Ndikuwerenga kuchokera pa Oweruza chapter 6, Oweruza chapter 6. Koma ana a Israeli anachita choyipa pamaso pa Yehova, ndipo Yehova anapereka mdzanja la Midiyani zaka 7. Pamene dzanja la Midiyani linakhala linalaka Israeli, ana a Israeli anadzikonzera ming'ang'ala ya m'mapiri ndi mapanga ndi malinga chifukwa cha Midiyani. Ndipo kunali atadzala Israeli, amakwera Amidiyani ndi Amaleki ndi ana akummawa, inde amawakwerera, nawamangira misasa, namaononga zipatso za mdziko mpaka kufika ku Gaza, osawasiyira chochitira njala mu Israeli, ngakhale nkhosa kapena ng'ombe kapena bulu, pakuti anabwera nazo zoweta zawo ndi mahema awo, analowa ngati dzombe kuchuluka kwawo, iwowa ndi ngamira zawo zomwe zosawerengeka, ndipo analowa mdziko kuliononga. Ndipo Israeli anafoka kwambiri chifukwa cha Midiyani, ndipo ana a Israeli anafuula kwa Yehova. Ndipo kunali pamene ana a Israeli anafuula kwa Yehova chifukwa cha Midiyani, Yehova anatuma munthu mneneri kwa ana a Israeli, nanena nawo: Atero Yehova Mulungu wa Israeli, Ine ndinakukwezani kuchokera mwa Igupto ndikutulutsani mnyumba ya ukapolo, ndipo ndinakulanditsani mdzanja la Igupto, mdzanja la onse akupsinja inu, ndikuwayingitsa pamaso panu, ndikupatsani dziko lawo. Ndipo ndinati kwa inu, Ine ndine Yehova Mulungu wanu, musamaopa milungu ya Amori amene mukhala mdziko lawo. Koma simunamvera mawu anga. Verse 11. Pamenepo anadza mthenga wa Yehova nakhala patsinde pa mtundu wokhala mu Ofeli wa Yoasi Mwabiezeri, ndi mwana wake Gideoni ali kuomba tirigu mopondera mphesa, awabisire Amidiyani. Ndipo mthenga wa Yehova anamuonekera nati kwa iye, Yehova ali nawe, ngwazi iwe, wamphamvu iwe. Ndipo Gideoni ananena naye, Mbuye wanga, ngati Yehova ali nafe, chatigwera ife bwanji chonsechi? Ndipo zili kuti zodabwitsa zake zonse zimene makolo athu anatiwerengera, ndi kuti sanatikweza kodi Yehova kuchokera mwa Igupto? Koma tsopano Yehova watitaya, natipereka mdzanja la Midiyani. Pamenepo Yehova anamtembenukira nati, muka nayo mphamvu yako iyi, nupulumutse Israeli mdzanja la Midiyani. Sindinakutuma ndine kodi? Ndiye ndikudumpha, ndikuwerenga verse 21. Pamenepo mthenga wa Yehova anatambasula nsonga ya ndodo inali mdzanja lace, nakhudza nyamayi ndi mikate yopanda chotupitsa, ndipo unatuluka moto mthanthwe, nunyeketsa nyama ndi mikate yopanda chotupitsa, ndi mthenga wa Yehova anakangamuka pamaso pake. Pamenepo Gideon anaona kuti ndiye mthenga wa Yehova, nati Gideon, tsoka ine, Yehova Mulungu, popeza ndaona mthenga wa Yehova maso ndi maso. Verse 25. Ndipo kunali usiku omwe uja, Yehova ananena naye, tenga ng'ombe ya atate wako, ndiyo ng'ombe yachiwiri ya zaka 7, nugamule guwa la nsembe la Baala, ndiyo la atate wako, nulikhe chifanizo chili pomwepo, numangire Yehova Mulungu wako guwa la nsembe pamwamba palingali, monga kuyenera. Nutenge ng'ombe yachiwiriyo, nufukize nsembe yopsereza, nkhuni zake nuyese chifanizo walikhacho. Pamenepo Gideon anatenga amuna 10 mwa anyamata ake, nachita monga Yehova adanena naye. Ndipo kunali, popeza anaopa aku nyumba ya atate wake ndi amuna akumudziwo, sanachichita msana koma usiku. Ndipo pakuka mmawa amuna akumudziwo, taonani, guwa la nsembe la Baala litagumuka, ndi chifanizo chinali pomwepo chitalikhidwa, ndi ng'ombe yachiwiri yoperekedwa pa guwa la nsembe adalimanga. Nanena wina ndi mnzake, wachita ichi ndani? Ndipo anafunafuna, anafunsa Yoasi, wachita ichi. Pamenepo amuna amudziwo anati kwa Yoasi, umtulutse mwana wako kuti afe, pakuti anagamula guwa la nsembe la Baala, pakutinso analikha chifanizo chinali pomwepo. Koma Yoasi anati kwa onse akuyimirira, kodi inu munenera Baala mlandu, kapena kodi mudzampulumutsa iye? Iye amene amnenera mlandu aphedwe kukali mawa. Akakhala mulungu, adzinenere yekha mlandu, popeza wina wamgamulira guwa lake la nsembe. Chifukwa chake anamutcha tsiku lija Yerubaala, ndikuti amnenere mlandu Baala, popeza anamanga guwa lake la nsembe. Uku ndikuwerenga kwa mawu Mulungu. Amen. Kodi Yesu adalire inu? Dziko la Israeli, mu Oweruza chapter 6 verse 1, akufotokoza kuti Israeli anapatuka pamaso a Mulungu wakumwamba, ndipo adakhala mu ukapolo pansi pa Midiyani. Ana a Israeli akati anachita choyipa pamaso pa Mulungu wakumwamba, amapezeka kuti asiya kumpembedza Yehova Mulungu olenga kumwamba ndi dziko lapansi, ayamba kupembedza Baala, mulungu amenenso ngakhale mu nthawi ya Eliya ana Israeli omwewo adampembedza. Kudatuluka mneneri Eliya, nawatsutsa, nawadzudzula muchochitachi. Mu nthawi iyi imene mu Oweruza chapter 6, akuti ana a Israeli akalima tirigu wawo, akalima zolima zawo ndi kufika pokolola, Amidiyani, Amaleki ndi amitundu ina amabwera natenga zokolola zonse, osawasiyira kanthu ngakhale kamodzi kuti apulumukire kunjala. Udali ukapolo wandiweyani. Mu nthawi yokhayokhayi kudali banja la Yowasi, idawakwanira nthawi yakuchotsa zokolola zawo. Yowasi ndi mwana wake akusonkhanitsa zokolola zawo. Malemba afotokoza kuti adakhala malo obisala chifukwa ankaopa Amidiyani. Munthu amakhala malo obisala pamene mthenga wa Mulungu adadza kwa iwo, nalankhula ndi Gideoni kumutsimikizira kuti ndi ngwazi, munthu wamphamvu. Tangoganizani, munthu amene abisala akuopa adani ake, koma kumuwuza kuti ndi ngwazi. Ine ndikukayikira Akadakhala ndi ngwazi Gideoni, akadapita nkukumana nawo adani maso ndi maso, koma adabisala ndi mantha ake. Yehova Mulungu wakumwamba anafufuza mu Israeli monse, adapezamo mnyamata dzina lake Gideoni odakhoza kumudalira. Adamulonjeza ndi kumpatsa mphamvu kuti akuyenda kupulumutsa ana a Israeli m'manja mwa Amaleki ndi mitundu ina. Gideoni adawuzidwa kunena kuti apite akagumule guwa limene ngakhale atate wake Yoasi adamanga kummangira Baala pamene amampembedzerapo Baala. Gideoni adachita monga Mulungu wakumwamba adamuuzira, koma adapanga ichi usiku chifukwa adaopa mabanja a atate wake, adaopa mfuko la Israeli. Adapita Gideoni usiku ndi anyamata ake nakagwetsa guwa la Baala. Ataligwetsa, kutacha mmawa mudzi udadabwa, udabwera kunyumba kwa Yoasi nagwedeza nanena, "Wapanga ichi ndani?" Adapeza kuti ndi Gideoni. Anthu adafuna kuti amuphe Gideoni, koma bambo ake Yoasi, ngakhale nawonso ankapembedza Baala, adafika ponchinjiriza mwana wanu, anena kuti, "Ngati Baala ali mulungu, adzipulumutse yekha. Inu bwanji munenera Baala?" Mawa unotenga mutu wake kuti Yesu adalire inu. Abwenzi, tamvani. Takhala m'mudzi muno kwa masabata 2, mudziwo mwamba kanthu wakulirani ndi midzi inozungulira. Kwa masabata 2 achikhalireni takhala tikuphunzira mawu a Mulungu, mutu umodzi kupitanso mutu wina, madzulo ndi madzulo timasonkhana pano. Tamvani mawu a Yehova mawu uno. Mulungu adafufuza mmudzi wa mwamba kanthu, nafufuza kuliyani yense, nayang'ana mpingo wa Yehova, nayang'ana banja lanu mayi, nayang'ana banja lanu bambo, nayang'ana atsikana ndi anyamata. Mulungu akusakasaka mvula amudalire. Tadziwani chinthu ichi: ana a Israeli adapanduka pamaso pa Yehova nayamba kupembedza Baala, mulungu wodalira mphamvu ya dzuwa, wozochitika zosiyanasiyana. Ndimafuna ndikufunseni amayi adolika lana nali banja lanu, mudzifunse bwinobwino kuti banja lanu simukupembedza Baala mkachifunyira. Abambo, mudzifunse pa banja lanu kuti mkukhala kwanu simukupembedza Baala pena pake. Mafumu a group ndi mafumu onse, mudzifunse panokha mukamakhala pamodzi ndi mudzi wa mwambakanthu ndi wakuliyani kuti mkukhala kwathu wa tsiku ndi tsiku simukupembedza Baala pena pake. Mukapolo uti umene Satana wakuzingani nawo? Mukapolo uti umene Satana walizinga nawo banja lanu? Ana a Israeli pakukodwa mukapolo umenewo, amabwera Amidiyani nawafunkha zawo zonse nawalanda. Alipo amayi ndi abambo ambiri mu tsiku la lero, chiyambire kulimbika kugwira ntchito, ndalama sizimaoneka kumene zapita. Banja lawo chikhalireni mavuto saleka kudzapa moyo wawo. Satana wamanga mukapolo wadzaoneni. Akalima kupanga izi, mwezi umodzi zinthu zatha. Akandira ndalama lero, ndalama masiku awiri okha ndalama zapita. Satana wamanga mukapolo wina wake osakhala bwino. Matenda sachoka pa nyumba panu, ineyo mukudziwa zimenezi. Matenda sachoka pa mtundu wanu. Anthu sukulu kuyesera kuphunzirako pang'ono, koma ntchito kumangovuta. Moyo umenewu ndimene dziko lonse ukhala. Muyang'ane moyo wanu. Mukang'ana mudzi mwambaka anthu akuliyani, muyang'ana chinyamata zimene akuchita, mupeza chisokonekezo chokhachokha. Ndi ukapolo umene Satana wamanga anthu. Kuyesera kupanga izi, zinthu zosayenda, Satana akubwera mkunyamulapo. Idakwana nthawi ana Israeli adafuulira kwa Yehova. Yehova sadasiye choncho ayi, adatumiza mneneri nawakumbutsa pakati pawo kuti Yehova adakutulutsani komoko kwa Igupto, koma taonani, mwamulekera Yehova Mulungu wakumwamba. Abwenzi amudzi wamwamba kanthu a group ndi mafumu, imvani. Koma sabata 2 Yehova adakutumizirani mtumiki mudzi uno, uthenga womveka kukuyitanirani kupembedza Mulungu wakumwamba. Ndipo mutu wa uthenga waukulu msonkhano wonse timanena kuti chili kudza nchiyani? Taphunziramo zinthu zambiri, kugwedeza mudzi kuti anthu mumudziwa Yesu, musenda naye. Masiku ovuta COVID-19, masiku ovuta amene ntchito zikusowetsa mtendere, masiku ovuta amene chuma chikugwedezeka, masiku ovuta amene ndale ziliposepotsa, anthu angokangana ku dziko lonse lapansi, masiku amene nyengo njosapanganika, mabanja sakukhala, masiku masiku ake amene Yehova Mulungu wakumwamba adaona kuti mudzi wa Kuliyani, mudzi wa Mwamba Kanthu, masiku asadutse asadamve uthenga. Mulungu adatumiza mneneri pakati pa ana a Israeli, adawasindikiritsa zonsezi. Kusintha sikudaoneke kufikira mmene Mulungu wakumwamba amadzama nayang'ana mfuko wonse ndikumpeza pa mnyamata Gideon. Gideon ali ndi bambo akalabisala, akopa Midiani, akopa Midiani. Mene akopa Midiani, nthenga bwera akumusindikiritsa za ulemerero wa Mulungu wakumwamba ndi kumusankha, kumusankha Gideon ndiwe ngwazi, munthu wamphamvu, munthu wamphamvu, gwazi. Gideon adakayikira monga mmene senonse kale akayikira make. Mose atalandira uthenga kuti mungafuna mtume Mose, nayenso adadzichepsa nayi, "Ndine munthu wachibuku, sindingakwanise." Gideon chimodzimodzi. Yeremiya nayenso adamva uthenga, adafika podzichepsa nayi, "Ine ndine mwana." Ambiri amene Yehova adawayitana adapanga ngati Gideon, azinyozetsa. Koma Mulungu atayang'ana Mose mu Israeli, adapezapo Gideon yekha. Mulungu adamtuma Gideon, "Popeza ndakuyitana tsopano, ukena ukapereka nsembe, ukagwetsa guwa limene bambo wako adamanga kummangira baa, ukagwetsa guwa limenelo." Gideon sadachite mantha popeza adadziwa kunena kuti Yehova wandiyitana ndipange chimenechi. Adapita usiku nakagwetsa guwa, nakagwetsa guwa. Kodi Yesu adalireni nyamata, mtsikana wa mudzi wa Kuliyani amene apanga chisankho kumutsata Yesu Khristu, amayi, abambo mudzi wa Kuliyani amene apanga chisankho kumudziwa Yesu Khristu, Mulungu akutumani kuti mukagwetse maguwa amene ali mnyumba zakwanu, amene ali mmudzi wa Mwamba Kanthu, amene ali mmudzi wa Kuliyani. Mafumu, tamvani ichi: dziko lapansi lalero ndilosintha, sidakale ayi. Mukuona bwinobwino moyo umene ukuyendera si moyo wadzana, moyo wasinthirapo. Nkosayenera kumangokhalabe moyo wakale umene anthu amakhala kale osamudziwa Mulungu wakumwamba, kuphatikiza muzochitika za mmudzi, zochitika za mmabanja ndi mmagulu mmene mafumunso mmakhalapo. Mabanja amudzi wakuliyani mwamba pakanthu, imvani: masiku ano masiku osinthika, dziko likutsetseka, zochitika mwansanga ndiwositikhaso chimodzimodzi. COVID-19 agwedezera dziko lapansi. Musayembekezere kuti moyo ukhala wosinthika, ukhala wabwino. Moyo dzikhala kuvutira mpaka na Yesu Khristu abwere. Ndiye Mulungu afunafuna munthu woti amudalire, munthu amene angagumule maguwa amali m'mabanja mwanu. Alipo mabanja ambiri kufikira lero akatapanga ntchito za ufiti. Kufikira lero alipo mabanja ambiri amandisa njepanzawo, akamalima amapangira matsenga azisowa mtendere. Alipo amayi ambiri lero, amayi ambiri mabanja mawo ngakhala mtaoni, kakhala kuti mazochitika zawo ndi za panzawo. Alipo amayi ambiri amene akutsogolera nawo kada yoyipa mu dziko lapansi. Mwana akana make amene akuzalira naye samavala chimodzimodzi. Alipo amayi ambiri efa cha sukulu akumavala movula, ana onse akumatsatira zomwezo. Koma Mulungu afunafuna munthu amene angagumule guwa limene makolo akakumanga. Tamvani, abambo anzanga, dziko lalero limene lili ndi dziko lovuta, koma nga Mulungu afunafuna munthu amene angagumule guwa limene dziko likumanga mu tsiku la lero. Zizolowezi zathu Mulungu afuna tizisinthe, timudziwe Mulungu wakumwamba. Akulakalaka munthu amene angalimbe mtima kuti kaya mudzi mulongotani, kaya banja lingotani, koma maguwa awa Yehova abuza ndikagumule. Nyumba za anthu ambiri ali busy kumaonera zosakhala bwino. Nyumba za anthu ambiri zimafilimu za nkhondo, zimafilimu zolamula. Maguwa amenewo Mulungu afunafuna munthu amene angagumule kugwetsa zimenezo. Zilipo nyumba zambiri, nyumba zambiri mene amakhalira kunena miseche, nyumba za anthu ena kunena miseche za uje. Abambo ndi amakhala pasimana miseche za ena ake, ana mkumamva. Mulungu afunafuna munthu amene angagumule maguwa oterowo, afunafuna munthu amangagumule maguwa oterowo. Mulungu adampesa munthu mmodzi, Gideon. Kodi mukhala inuyo? Kodi mukhala inuyo? Kodi Yesu adalire inuyo? Mu nthawi imene Gideon amachita ichi, munthu udali ukugona, udali ukugona. Alipo ndikudziwa mwapanga chisankho, koma kwanu, kwanu, kwanu. Makolo akuopsezani, akuopsezani. Alipo ana ambiri amapanga chisankho kumakolo, makolo akuopseza. Dziwani ichi, khalani ngati Gideon, mukhale ngati Gideon. Mukamudziwa inuyo Yesu, pambuyo pake makolo nazamudziwa Yesu Khristu malinga nkusintha kwa moyo wanu. Alipo ana ambiri akupanikizika mmadali chifukwa cha makolo, zochita zawo. Ana akusocheretsedwa chifukwa cha zisankho za makolo. Ana inu, dziwani, Yesu afunafuna Gideon pakati pa mabanja ambiri. Kuofesi kumwe magwira ntchito masiku ano, maofesi mwambiri muchipwirikiti, akatangale ndosayamba, akatangale ndosayamba. Koma Mulungu amafunafuna wina amene angagumule maguwa amenewo, akufunafuna amene angagumule maguwa amenewo. Akudalireni Yesu masiku anotsiriza, akudalireni Yesu, andidalireni Yesu kufikira kuti Yesu Khristu azadza. Abale anga, ano si masiku osewera ndi moyo ayi. Ano si masiku osewera ndi moyo. Yesu akudalireni kuposa china chilichonse. Kolira dalire hakufuna omvera imva mzimu wanena adali maiwe kodia dalire anu naomvera imva mzimu wanena adalire paiwe. Abale anga, Satana wagwira anthu mukapolo osiyanasiyana. Ndakulakalaka munthu amene angamudalire kuti athangatire kutulutsa anthu mukapolo. Ndikuwerenga nanu Yesaya chapter 44 verse 22. Pamene Gideon anatsimikizika mtima kuti Yehova Mulungu wakumwamba ali naye, ndipo Mulungu wakumwamba malonjezo ake saleka kuwakwaniritsa, kaya Satana akuzinga motani pa moyo wanu, kaya Satana akusautsani motani, ngati mmene Amidiyani anasautsira ana a Israeli, ngokoma kufuulira kwa iyeyo. Ndikuwerenga verse 22: pakuti Mulungu alonjeza motere, "Ine ndafafaniza monga mtambo wochindikira zolakwa zako, ndi monga mtambo wa machimo ako. Bwerera kwa ine, pakuti ndakuwombola, pakuti ndakuwombola." Yehova akunena kuti wafafaniza monga mtambo wochindikira zolakwa zanu. Iyeyo wachita ichi, ndakutira tibwerere kwa iye, pakuti watiwombola. Abale anga, machimo angakhale kuti atisautsa motani, ngati mene na Amidiyani adasausira na Israeli, koma pakufuula kwa Mulungu wakumwamba, Mulungu adzapeza munthu mmodzi monga Gideoni, ndipo Mulungu adzatikhululukira kuti ife moyo wathu ukhalenso m'manja mwa iyeyo. Ndiye Mulungu wa malonjezo, ndiye Mulungu wokhulupirika. Ndiwerenga nanunso Machitidwe chapter 3 verse 19. Machitidwe chapter 3 verse 19. Abale anga, zindikirani masiku ovuta osautsa amene ukhawa, amene safotokoza kuti zinthu izi zidzachitika mu m'bado uwu, mu m'bado uwu. Ndiwerenga nani Machitidwe chapter 3 verse 19: chifukwa chake lapani, bwererani kuti afafanizidwe machimo anu, kotero kuti zidze nyengo zakutsitsimutsa zochokera ku nkhope ya Ambuye. Yehova akuyitana nanena, chifukwa chake lapani, bwererani kuti afafanizidwe machimo anu. Mafumu, imvani, Mulungu akunena, bwererani, lapani kuti Yehova afafanize machimo anu, kuti nyengo zakutsitsimutsa zidze kuchokera ku nkhope yake. Anyamata, imvani, Yesu akuyitana, bwererani, lapani, lapani, mudziweni Yesu ndi kulisiya dziko, kusiya zolowere, kusiya kuledzera, kusiya kusuta fodya, kuti Yesu akudalireni. Masiku ovuta amene ukhawa, udzati usute fodya lero, ifa ndikupeza fodya akali pakamwa. Masiku ovutato, udzati ukagone kapena pake nachechira choyerere, Yesu ndikupeza pompo, ifa ndikupeza. Ndikukhala masiku ovuta, masiku osautsa. Ana Mulungu, musatsanzikeni mvula. Timalize motere, ndikuwerenga Galatiya chapter 2. Agalatiya chapter 2, ndikuwerenga verse 20, kuwerenga verse 20: pakuti ndiopa kuti kaya pakudza ine sindidzakupezani inu otere wonga ndifuna, ndipo ine ndidzabwezedwa. Ikuwerenga Aga chapter 2 verse 20, vana. Aga chapter 2 verse 20, pamene tikufuna kuwerenga Aga chapter 2 verse 20, pali mawu awa: "Ndinapachikidwa ndi Khristu, koma ndili moyo, wosatinso ine ayi, koma Khristu ali ndi moyo mwa ine. Koma moyo umene ndili nawo tsopano mthupi, ndili nawo mchikhulupiriro cha Mwana wa Mulungu, amene anandikonda nadzipereka yekha chifukwa cha ine." Abale anga, imvani. Paulo adamudziwa Yesu, Mulungu wakumwamba. Paulo adatsimikizika mtima nanena kuti koma ndi Yesu yekha basi. Nadafika pomvetsa kuti ukhali ndi moyo iyeyo ndi Khristu, ngakhale angafeso ndi chipambano. Adazindikira Paulo, popeza nenso adakhala pamoyo ogwidwa ukapolo ngati ana Israeli mwene Amaleki adagwirira ukapolo. Paulo adakhala napha Khristu, nawalondalonda Khristu, nasautsa mudzi, kufikira tsiku lina adakumana Yesu panjira ku Damasiko. M'bale wanga, mwayindo omwewo kuti uthenga adabwera m'mudzi muno, Yesu kuyitana kuti siya fodya, siya kumwa mowa, siya dziwolowole, siya kutamba, siya zoyipa za dziko lapansi, mudziwe Yesu. Siya mitala, mudziwe Yesu. Ubatizoona taphunzira kuti ubatizoona ngo m'madzi basi. Sabata lona taphunziranso kuti sabata lona ndi lero, tsiku namba 7. Zina zonse ndi maganizo a anthu, ndi maganizo a anthu. Nkadalondako nakwanga ndi Paulo mawu amenewa kuti lo ndinapachikidwa ine ndi Khristu, ndinapachikidwa pamodzi Khristu, koma ndi ndi moyo, wosatinso iye ayi, iwonso osati iwoyo, koma Khristu okhala mwa iwo. Na Mulungu mawu uno metikumaliza, metikumaliza. Yesu akufunafuna munthu oti amudalire. Kuti mukhala inuyo, mukhala inu pamene dziko likuvutiravutirabe, zochitika zosautsa. Yesu afuna munthu oti amudalire. Ndimafuna ndikuyitaneni kwa Yesu Khristu. Alipo ambiri amene wanga chisankho kubatizidwa, mwapanga chisankho kubatizidwa, tabwerani kutsogolo kuno. Alipo ambiri amene wapanga chisankho kubatizidwa, tabwerani kutsogolo kuno. Nonse wapanga chisankho funa kubatizidwa, bwerani kutsogolo kuno. Chitani mwama chawo, Yesu afuna kudalire. Nyamata, usaope kuti kunyumba kuli zotani, kuti makolo mwina nkutheka kuopseza, koma Gideon sadaopa, anamudziwa Mulungu wakumwamba. Chifukwa ngati nthenga adafika kubwera kudzamuza kuti Gideon, ndiwe ngozi, koma Gideon anabisala. Mulungu adaona kufunikira, adaona kufunitsitsa kumene Gideon ali nako, adaona kufunitsitsa kumene Gideon ali nako. Adaona kufunitsitsako, adadziwa kuti mwa iyeyo muli kenaka kamtengo wapatali basi, adamutchula kuti ngwazi. Mulungu wakumwambaso akuona kuti mudzi wakulira, mudzi wamwamba kanthu. Adayang'anisitsa kuona mabanja onse, adayang'anisa Yesu mabanja monse, kuyang'anisa mudzi wonse, ona inuyo. Yesu adayang'anisitsa, waona inuyo, kunena kuti akhoza kudalirani m'mudzi muno. Yesu akhoza kudalira inuyo m'mabanja mwanu. Mudzipereke kotheratu. Bwerani, bwerani amene mwadzipereka kufuna kubatizidwa, bwerani. Nkuthekanso wina wabwera lero mmawa uno, komano mkati mwa moyo wako wamva kuti ayi, ndithu ndizoonadi, maguwa akuyenera kupasulidwa, maguwa, maguwa akuyenera kupasulidwa. Ukhoza panga chisankho nawenso manga tomwe uno, manga tomwe uno. Ine nkutheka sindzabweranso kuno kudzalalikira mpaka Yesu abwera, kapena ndikhoza kufa. Mafumu akhala apa, ndifuna ndilankhule mawu amene Mulungu wakumwamba mtuma kuti ndilankhule. Khalili apayi usiku ndalankhula naye Mulungu mokwanira, kwapeza nthawi ngopanikiza, njopanikiza nthawiyo. Mwina zina sizinatuluke imene Mulungu wakumwamba ndilankhulira ine usiku, koma ndifuna ndinene mosalambalala, mosabisa mawu. Madera ambiri a chigawo chapakati kuli guwa loyipa limene Satana analiyika, ndilo gule wamkulu. Mundimve, sindibisa mawu, ndilankhula chifukwa Yesu andituma. Magulu, maguwa amene wa Yesu afuna apasulidwe, timudziwe Yesu kumene naye, chifukwa Yesu ali mkudza pompano. Mundimvetse bwino. Gideon, Gideon adali mwana wa fuko la Israeli. Tonse okhala pa dziko lapansi ndifana Mulungu wakumwamba, tonse ndifana Mulungu wakumwamba, tinapangidwa mu chifanizo cha Mulungu wakumwamba tonse. Ndipo Yesu Khristu anadza kudzatifera kuti ife tipulumutsidwe. Mundimva zanga medukhala mtaoni, madamu medukhala, tamanga maguwa oyipa m'mabanja mwathu. Mundimvetse zimene ndikunenazi. Mwina nkovuta undifotokoza zimene ngomwamba ndilankhuleni usiku, mas ndifotokoze chimenechi. Mabanja ambiri tayika maguwa oyipa. Makolo ambiri mukumagulaso mapenta ana nyumba zimene tikukhala amene maguwa oyipa. Makolo ambiri mumalikira nasi mafilimu somwe manyumba ndi mafoni amene tikumakhala masiku ano. Ana ambiri akusochera chifukwa cha makolo. Tikuyenera kuphwasula maguwa amene pa Yesu Khristu akudza pompano balanga dziko lipita kumapeto. Mukamana zochita za dziko lonse lapansi, zochita zonse, Yesu akudza pompano. Kofunika kukonza moyo. Kofunika kukonza moyo. Palibe nthawi, tilibe nthawi. Ine ndikhoza kufa lero, inunso mukhoza kufa lero. Palibe amene akudza nthawi yokufa. Ndiokonza moyo. Kwabwino kumudziwa Yesu. Mulimbe mtima abanga amene mwapanga chisankho mudziwa Yesu. Musabwerere mbuyo. Mkati mwa msonkhano chizapo ndi anyamata angapo ena maloto amene ngomamba mabasa usiku, ana ang'onoang'ono ngomamba ena walankhula. Musabwerere mbuyo, musaopsezedwe, yendani ndi Yesu. Inenso nkutembenuka kwanga ndakuma ndisina zofuta, koma Yesu andidusofika mutsiku lero lino. Apanso kutenga tipena ambiri amakumana nazo, inunso Yesu ali nanu. Musabwerere mbuyo. Musayang'ane anzanu, koma muyang'ane Yesu Khristu. Musayang'ane anthu amene akhala uku, koma muyang'ane Yesu Khristu. Alipo ena amene akhala uku, tikhoza kukhala nasongole pakati panu, koma ni mumudziwe Yesu Khristu, muyende naye. Musayang'anenso ino olalikira. Inenso nasanga zanga zimene malimbana nazo pakati pa ndi Yesu Khristu, koma ndimampempheranso azindithandiza. Inunso muzimpempha nthawi zonse. Musayang'ane kwina kulikonse. Mpingo ngwa Yehova, ndipo Yesu akamadza ngawanjo mweyo. Dzonani phunziro usiku lokhuza nkhani imeneyi. Ambuye akulimbikitseni, Ambuye apatseni chipamba amene mukabatizidwa. Aliyense amazidziwa yekha. Abusa ntchito nkubatiza. Pamene akubatiza, mumuze Yesu za vuto lanu. Alipo anabatizidwa koma ali ndi zizolowezi zina zake. Kupanda kusiya zimenezo, umakhala mu chikhristu mwadzina chabe, mwadzina chabe. Pakubatizidwa niye m'madzi, mukamuze Yesu za vuto lanu. Akamva ndiye akuthangatani. Nkuthekena mwini matenda osiyanasiyana amakusautsa. Pakubatizidwa kamuzani Yesu za nthenda imeneyo, Yesu akuchiritsani. Mudzakhala mboni, mudzakhala mboni. Mwina nkuthekera ndine zonanso moyo zikhoza kuteka, zikhoza kuteka, koma Yesu akhala chifupi nanu. Ndikudziwa mulipo na makumani mavuto manduzo usiku, koma Yesu alipo apambanitsani, akugonjetserani zonse, ndipo mukhala patsogolo mupambana. Yesu ndiye mfumu ya ulemerero, mfumu yakulu ya mafumu. Akupambana mafumu. Mudziweni Yesu foti Yesu akubwera. Nanunso ndinu munthu ngati ineyo, ndinu munthu ngati ineyo. Mudziweni Yesu, muziyenda naye. Mumasiku apita mutsogolera mudzi wanu wonsewu kwa Yesu Khristu, ndipo mudzakhala ndopambana, chifukwa tsiku lachiweruziro adzapezeka mafumu ena ngati Davide. Mudzasowa cholungiro mene makambira mafumu. Mudzasowa cholungiro, mudzakumana mafumu ena ngati Solomoni, mfumu wa Mulungu wakumwamba. Yosefe ndifana Mulungu wakumwamba. Ambuye akulimbikitseni, Ambuye akudalitseni, akuyendetseni bwino, akupatseni mphamvu zonse monga adampatsa Gideon. Yesu akufuna kuti anthu akudalireni. Yesu akufuna Mulungu wakumwamba akudalireni kwauza anthu chilungamo chake. Kodi dalirewe akufuna omvera imba mzimu anena adalire pa iwe. Kodi adalirewe akufuna omvera imba mzimu anena adalire pa iwe. O thou fount of every blessing, tune my heart to sing thy grace. Streams of mercy never ceasing, call for songs of loudest praise. Teach me ever to adore thee, may I still thy goodness prove, while the hope of endless glory fills my heart with joy and love. Here I raise my Ebenezer, hither by thy help I've come, and I hope by thy good pleasure safely to arrive at home. Jesus sought me when a stranger, wandering from the fold of God.